kaYuda verse 11 and 12. uYuda verse 11 and 12. Yabona ngoba bangazi uYuda kulanda weBhayibheli pha kanye kanye ulapha phaya ke uYuda ngeke umfumane tu kwenye indawo ngaphandle kwalanda wakho uYuda. Dingumebe wamahebe diamoi kuyehova wathathu njona wamposo obiasi sivala iseries namhlanje okanye uchungechunge lwe-renovation. Amen. Hey, ku-renovate bathandeka. Kulungisiwe. Phathe nathi Thixo. Hey, kulungisiwe. Hallelujah. Kulungiswe uqonda bekungenani namhlanje inkosi. Next Sunday undinike enye into enze banoke libe ngumuntu nami ebantwini. Thethe kakuhle njengomzali. Kuthiwa hayi kwangoku kusarenovate. Kusalungiswa. Sizovala ke ulungiso namhlanje. Ngoba kule conference esiya kuyo, ndizimisele bazali ukunibeka endaweni ebanzi. Hallelujah. Ndizimisele ukunibeka endaweni ebanzi. Amen. Amen. Apho kuthiwa walk tall. Kuthiwa hold your shoulders up, chest out. Amen. Ngifuna siphume kule conference esiya kuyo kungekho umuntu onexhala lokusindiswa. Hallelujah. Amen. Amen. Ndifuna siphume kule conference esiya kuyo wonke umuntu ethi ndiyilento endiyiyo ngenxa yobabalo lukaThixo. Hallelujah. Ndifuna kuphume bold and handsome, no bold and beautiful. Amen. Hey, izinto ezingangabazi ngokusindiswa. Glory. Yima andithi mina ungangabazi ngoba izinto zihamba kakuhle. Amen. Ndithi ungangabazi ngoku izinto zingahambi kakuhle. Kodwa ujoin aba bathi ndiyamazi. Hey. Ndimbonile. Hallelujah. Jesus. Amen. Bathi abantu bequote iBhayibheli beyiguqula beyithi ukuqomba ndiyazi lento ayithetha zandive eBhayibhelini ube sothi khawumeke ndithethe ngento ayenze kum. Glory. Ndicela ke mina ngoba wena iBhayibheli uyifundile uyifunde kuthiwa wayithi wayiyekeza. Wena uneziqu zeBhayibheli wena ujonga kwakho okanye ofisini yakho. Okay, andiyazi loyitshoyo noba yiyo noba kuyiyo kulungile kodwa bendicela ukuthi look what the Lord has done. Jesus. Bendicela ukunithiphisa kancinci. Xa kudibatwa kuxoxwa ngensindiso esona sikhali kungekho umuntu lokuphikisa ngaso ukuthi into uYesu ayenze kuwe. Glory. Amen. Ngekho umuntu onokumelana nalona. Amen. Hey, hallelujah. Itheni ingoma yesilungu I was there when it happened. I guess I should know. Umuntu omebazi ndimi ngoba lento yenzeke kubani kum. Ngizothetha into yenzeka ko Blam. Ndima joka Blam ko Blam.
andinandithanda into eyenzeka mna bobo Adam andazani no-Adam ndandingekho kodwa ndinokuthetha ngento eyenzeke kum kangangoba ngeke ndide ndithethe nangento eyenzeke kuYesu kodwa ndizawuthetha ngento uYesu ayenze kum. Hallelujah. Ngoba nansi into ngeke umuntu akohlule ngayo. Praise the Lord. Amen. All right, ndithi ke siyavala ke namhlanje ukususela ngeweekend bengumfundisi omhle omnandi ndizabe ndifake nesuti emhlophe qwa kaloku ndizabe ndizothetha kamnandi nesihlangu esimhlophe nesipetse ezimhlophe yonke into imhlophe newashe emhlophe yonke into imhlophe. Hayi xa nditshintsha abantu bawucinga uba ndilizama. Hallelujah. Yeah. Amen. Yeah. Kodwa namhlanje make sithetheni ngento ethanda ukuba nzima kaloku siyarenovate. Ubabona njani abasenzisi? Abantu okuthiwa bane-pretense, by the way. Mamela iza kunceda le nto ecaweni, ikuncede emphakathini, mandizokunceda napho kunabantu. Hallelujah. Umbona kanjani umzenzisi? Uyabona lo? Uyapretend. Umbona kanjani? Sizothetha ngaloo nto namhlanje. Sigqibezela kwi-renovation. Amen. Amen. Masibonge ke inkosi. Ndithe xa ndithi ndizawulungisa izipika kwakhona okhwazayo wanomona woba ndizilungisele izipika wathenga iTwitter nje baniva le sound imnandi kanje. ZikaMprofethi ziswapi? Uyazi uba xa ususa izinto zikaMprofethi endaweni yazo kulahleka nevesi ngokwalo njengoba kuthiwa ndizibeka apha namhlanje. Ngokwamandla phela. Hallelujah. Amen. Ayisathengwa kwiTwitter bazalwane. Bazabenzani ndibhatale ngoba zifakwe ndimo ewaqhaqheza speaker zandisinda bazalwane ndizisukumisa ndodwa. Kaloku nami ufuna ndisale. Thank you. Amen. Amen. So ready for a conference ke kuzobe kuchoka kuhle njengoba kuchoka kuhle namhlanje. Yes sibethe isandla ndabona. Lento bekuthiwa i-grace giving. I-grace giving ukwazi ukubona isidingo usithathele kuwe. Amen. Ngoba abantu begrace kodwa ke ndibaye kodwa ke i-grace giving leyo. Amen. Ngiyabona uba kurenovatwe ne-floor. Amen. Ne-floor yale cawe renovatiwe bathandekana. Amen. Amen. Kusetyenziwe ngabazalwane befuna uba kube kuhle. Amen. Amen. Ulele kakhulu obhuti bethu. Bekugazi. Uyabona mkhanya ukuthi ikhona indawo orongo ngayo. Oko apha kuthethwa ngama ndiqhwabele izandla sekuthiwa ubhuti utsho Hallelujah. So siyabonga obhuti bethu apha ebranchini ebebekhona basinceda kulo msebenzi eniwubonayo omhle kangaka. Amen. Bazalwane kumnandi. I-grace giving ke le. Hallelujah. Ntoni igama layo? Kaloku singabe-grace ngoku thina singabobabalo babalo lwenkosi yethu Yesu Kristu. Thando lukaThixo kuzana kongcweleyo maphume nathi sonke ngoku ze kusemaphakatheni. Yabona bambala abantu bebenimamele but yi-3 xa ethe amen xa ndithufe ngoba lo kunalo othatha i-audience yam akunani buyani baphulaphula iRadio Transkei isekhona. Hallelujah. So ndiyabulela kakhulu bazalwane ukuba nisikhuthaze ngendlela zonke ezahlukahlukeneyo. Sinathi ngumsasazi ngendlela zonke ezahlukahlukeneyo.
khawufunde lo verse 11 ndiqhome goduka. Phethi pheli yarenovate. Yena ke bona ngokuba bahamba ngendlela kaKhayini. Hayibo. Bakhukhuliswa lulahlekiso lukaBhileham ngenxa yomvuzo. Bachabalala ephikeni likaKhora. Aba zizixhobo zamatye aselwandle ezidlweni zenu zothando bezingxala ukudla nani bezidlisa okwabo ngokungenakoyika bangamafu angenamanzi aqhutywa yimimoya bayimithi evuthulukileyo engenaziqhamo efe kabini enyothulwe ingcambu. Phinda mama. Yeha ke bona ngokuba bahamba ngendlela kaKhayini bakhukhuliswa lulahlekiso lukaBhileham ngenxa yomvuzo. Yo Bachabalala ephikeni likaKhora. Ewe. Aba zizixhobo zamatye aselwandle ezidlweni zenu zothando. Bezingxala ukudla nani bezidlisa okwabo ngokungenakoyika. Ewe. Bangamafu angenamanzi aqhutywa yimimoya bayimithi evuthulukileyo engenaziqhamo efe kabini enyothulwe ingcambu. Malibongwe ke igama lenkosi. Sithi ke namhlanje ubabona kanjani abazenzisi? Ubabona kanjani abahanahanisi? Uzibona kanjani i-hypocrites? Ayidalibiza ba. Ibizwa kanjalo kunotho hypocrites. Othi nditsho ngesixhosa esinye ubabona kanjani abantu abenza ngathi? Ewa umuntu owenza ngathi. Awuthi ndibayeke futhi abantu umbona kanjani umzalwane owenza ngathi? Amen. Kahle le mfundiso ingabaprofeti bokuxoxa, ingabafundisi bokuxoxa. Amen. Mabelulu ubona umshumayelo wokuxoxa. Ayifuni lento kube khona omnye umshumayelo ozoda kuxelela uba umshumayelo wokuxoxa unje, uYuda uxelela uba unje umshumayelo. Umbona kanje umshumayelo wokuxoxa. uPaulos uJesu umbona kanjani? Ogxile kakhulu uPetros uJesu umbona kanjani umshumayelo wokuxoxa. Kodwa namhlanje ndifuna ukuthi umbona kanjani umzalwane wokuxoxa. Amen. Ngoba lokho niyavuya xa kuthethwa ngomfundisi wokuxoxa ngoba lokho ujonga kumbazi ikho nezinto apha komkwene ezitsho iBhayibhile. Ndiyayijika namhlanje. Umbona kanjani ke umzalwane wokuxoxa? Athi uPaulos ndalimala nakubazalwane bokuxoxa. Amen. uPaulos wathengiswa ngabazalwane bokuxoxa. Gama lenkosi malibongwe. Xa ndishiyekelwe i-30 minutes. Shumela kwase TV namhlanje ndawundenzela isimanga. Namhlanje nawo konke engazana yini. Thethiyana. Futhi ngikuKristu Yesu. Ba aphensa khona ngiyalandela. Amen. All right. Ibandla li hibernatile. Ibandla tana lilele mayela nokuqalula omoya. Abazalwane bayahona yonke into it is way yonke. Because abazalwane abafuni kuthathwa otherwise. Abazalwane bathi hayi kuchukuthi ke. Kodwa uyayibona uba ikhona lento endingayiva kabuhle kulomzalwane okanye kwaba bazalwane abesethi hayi andifuni ukugweba.
Ninesizathu songathi amen ke kule game ndiyanixolela. Athi andifuni ukugweba. Futhi abatsho kanjani? Andifuni uba judgmental. Ahambe ke engulosiputsu ke eqokelele ezi 2 rand nezi 5 rand apha econcertini. Kuba akafuni ukugweba. Kodwa inyaniso ungafuni ukugweba nje uyafa. Glory. Inyani yona mayithethwe. Ungafuni ukugweba nje kodwa njani bona uyafa. Amen. Amen. Xa iBhayibhile ivula ithi anani bithi yeah. Ithi nobithi maye phela ngiyakhuluma mina. Ivudi ko uthi yini le? Udigonya lela zeziko nje ulwimi. Yini le? Hallelujah. Amen. Uthi bagabadele ngabakwamgabadela akekho amgabadela bagabadele. Mamela ke xa kuveza kuthiwa number 1 aba bantu into abayilandelayo balandele indlela kaKhayini. Funeka ubazi bandlela zintathu balandele indlela kabana kaKhayini. uKhayini ithini indlela yakhe? Indlela kaKhayini ithi andiyikholwa le nto uThixo athi mayenziwe. uThixo wayethemba ukuzonikelwa kodwa umnikelo wegazi uKhayini wezephethe iveg nefruit ngoba akayikholwa le nto uThixo athe mayenziwe, ufuna ukwenza le yakhe. Indlela kaKhayini kungabi nothando lobuthixo. uKhayini wasonda umfowabo ngenxa yokuba umfowabo wenze le nto uThixo athe mayenziwe ngale ndlela uThixo athe mayenziwe ngayo. Amen. Indlela kaKhayini ngumona. uKhayini waqhuma ngumona akubona kwamkelwa umnikelo kaAbheli owakhe uchitho. Wakafuna ukulandela isizathu sokuba kutheni uchithwa nje owam. Umona wazala ukubulala. Wabulala umfowabo ngale ndlela ambulala ngayo. Kangangoba wade waphika kuThixo uba umbulele. Amen. Can't be power kulena. Andazi ngipha kanjani kodwa ndikhale ungakhatheka lo ngiyavala namhlanje. Hallelujah. Ngathi ngqo. Malibonke igama lenkosi. Ndithi le ndoda yabulala umntakwabo yabe seyiphika kuThixo uba imbulele. Andithi mntu uzophika kwabanye abazalwane ndithi atsho kuThixo ayikholwe uba kabulalanga mntu. Umfana wabhela ndimazi nomgcini wabhela. Utsho kuThixo uthi awamazi. Indlela kabani bathandekayo? Uzayifuna uGenesis 4 verse 3 to 8 asizuyifunda. Kuthiwa abanye ke ngoba besibili balandela intoni kaBhalamu. Kuthiwa intoni na? Ulahlekiso. Balandela ke ngoku ulahlekiso lukaBhalamu. Lolu hlobo. Hallelujah. Balandela ulahlekiso lolu uBhalamu wenzani? uBhalamu wayefuna inzuzo embi ngokuthengisa abazalwane. Amen. Sinabantu abafuna ukubekwa ezindaweni ngenxa bethengise abantu. Glory. As long as awuzuza, as long as awuhlonitshwa ukuthi uyindoda wena, uyi-man of God, wena uyi-woman of God, kanti enconywa kangaka nje uthengise abanye. Hallelujah. Yini Nkosi yami uba uthandwe ubekwe intoni pedestal ubekwe phaya kanti uyazazi uba ndime apha nje kungoba ndithethe kakubi ngobani ndatsho ndamhle. Mbona njani na ubani?
umananisi, umsenzisi. Ufika umuntu usesikhulu, kanti usisikhulu nje ngoba khona abantu ahamba phezulu kwabo. Niyabona ipolitiki? Amen. Khona abantu ahamba phezulu kwabo. Jesus. Kodwa kwabo bantu uyahleka uyabahaka bonabo bantu. Abahamba phezulu kwabo. Amen. And nabo shame. Oh, I should say that is shame. Nabo shame. Ikhona le Nkosi Kesitaka. Ikhona into ebaxelelayo. This soul is wrong. Kodwa bangana. Ngoba into esibethayo ukungana. Mamelani nathi into esibethayo ndiyayazi kungafuna ukuzingcolisa. Ngoba singcolisiwe. Hey. Inzima into beuzutshela udaka. Udaka ngifuna ukutshela udaka. Nani udaka? uBalaam wakhuzwa kangangezihlandlo ezine engakhuzwa ngumfundisi wakhe ekhuzwa nguThixo. Suqalekisa abantu bami ngoba wayeqashiwe nguBalaka. Ndiza kunika imali ndiqalekisele aba bantu. Khona ukuba ngithengisela abantu zabeka endaweni ephakeme. Sethe kuchapter 22 verse 34 sesevumile wathi Thixo uthi uBalaam uba Thixo awufuni ndizawujika. As if kangatsho wasekuqaleni Thixo bangafuni. Wathi Thixo yebo ndinjika ngabama abantu. Oh hallelujah. Ngenzela sikwazi ukubonana ngaphandle kokuhlebana. Vele umbonana ke lo umananisi. Singakhange sihlebane kungakhange kubekho umuntu othi hey ngenzana nami uzuqaphela ubani ngoba bekube iBhayibheli ethi hey qaphela ubani. Amen. Ndizana guquka wase wakhokhela abaninzi ukuya esonweni. Mamelani kuthena adarhola abantu abaninzi uThixo waphetha semnikela kulento ayifunayo. Akukubi ukufikela futhi kwakunikela kulento ayifunayo embi. Kangangibantu umbuzo uthi uzawulanyulelwa ngubani xa unikelwe nguThixo kulo. Hey! Bani uzakulamulela? Thatha ibandla amaSirayeli andifuni nokusibala isona kodwa ngoba sibhale eBhayibhelini bayofeba ibandla lafeba. Kwalahleka apho 24,000 yamaSirayeli. Kufa abantu xa khona abantu. Hallelujah. Glory. Mandidlule ndithe namhlanje ndizawushumayela kwase-TV. Ukora kuthiwa yintoni yakhe? Bachabalala ephikeni likaKhora. Ukora wayenephika. Wayengoba amaphika. Isenene leyo ekhona nyana. Sikhona isenene kwamaphika. Wayengoba amaphika leyo lontsiye. Ngani mazi kuntsiye nalo le chiefs yangu. Siyeke futhi le. Uyawuqhubekisa abantu. Kuthiwa wathini? Bachabalala ephikeni likaKhora. Bachabalala ephikeni likaKhora. Bachabalala. Emadoda. Ukora simbona ngantoni ukora. Hallelujah. Ukora wamelana, waphikisa, wachasa ubunkokheli bukaThixo abubeke ngoMoses noAaron. Uphika abantu ababekwe nguThixo kwi-leadership. Ndenzela bazana usingasahleba ngotsaweni. Amen. Uvela umvavela athi sathi uthe yekona awumekulona futhi ufuna ungatsho kakuhle wena. Hallelujah. Amen. Thibenzela ibamba apho umuntu akakona.
athi ngihani uDlamini hayi uDlamini abayenzi yenza ukora le ibandla lisahamba nam baphika ubunkokheli baphikisana bacimba iMK le baphikisana nobunkokheli mamelani andithethi inkokheli evele yazibheka ndithetha abantu ababekwe nguThixo kuclear nakubani nguThixo ke lo obeke lo muntu kule ndawo hayi badala kamba uthi uyafika tanukora uchallenge uMoses yo abananhloni zokuchallenge ileader ebekwe nguThixo Glory. challenge uMoses bakutheni ngathi na Moses uzenza mkhulu but I like his style ska Moses kuthiwa baxa befika kuMoses uKora neteam yakhe bethe izinto abazichoyo Nkosi yami kuthiwa uMoses wavele wathi wavele wehla anani manikhona na ndinibhombi isikanjatsha kuthiwa uMoses wavele wagoba nicinga uba wayesenza wayibona uba ingangaye uMoses mandimiyekele kuThixo ngoba phakathi kolaka lukaKora noThixo bekunoMoses uMoses wayibona uba ingangabani le ayisafuni mina le ifuna uThixo yiloo nto uba ezihogweni bephila umhlaba wahlephuka bayotshona bephila so challenger i-leader ebekwe nguThixo in such a way that ifuna ukuphuvela kungena ngokusakhuza bakasefuna ukuphuvela ithi okay benzele make kuvele ke ngokunyani ba who is who Jesus. who is fooling who that was my nickname background in who is fooling who amen Amen. hallelujah yazathitha isishebo kufuneka umbingeleli ngoku ozoxa iphethe le sensa lempepho kuvakala Yes. ayisukani madoda awushumana ngenye imini kuloo ndawo masijambe sekuverse 11 uthi uverse ke ngoku 11 nguye lo lesikuye ne yes then verse 12 kuthiwa aba bantu bafana namatye athe azizixhobo aselwandle ezidlweni zenu zothando aba bantu bafana namatye afihlekileyo hidden rocks ithi ke le bafana namatye azizixhobo aselwandle sorry oh ngafuna ngithola amagama alright afana namatye afihlekileyo that is like azizixhobo bafana namatye ayingozi afihlekileyo elwandle uzawuhamba umkhumbi ubona ingathi kumthebelele kanti kunalamatye Jesus. nikhona bathanda Amen. and xa uhamba lo mkhumbi uhamba awuboni ngxaki kanti ingxaki iphansi kwalamanzi ekuhamba khona into na lo mkhumbi then umkhumbi uzongqubeka phina kulamatye ukreke ube wretched ulimale uzike amen bese kukhumbuze nyini awukhumbuli nawo around abazana abathile wonke wasemandleni bathi uba ubingathi kuthi yo but awuboni wena khange ubone Nkosi yonke into ibithophuzayo kulo manzi akomi naphakathi yonke into bekungathi sonke sisindisiwe kodwa man amandla ulangazelelo lwam uthando lwam kutheni khona into ezipholayo ndawo bendi around aba bantu Glory. Amen. Uma experience Lord, mhla uyi-experience
uziva ingathi ndiyathi hayi man kutheni ndinamanxeba ngaka ngoku jonga ngobani aba-around Hallelujah. wena Amen. ngoba ngabo ezo zixhobo ezifihlekileyo. Kodwa yinto ongazuyibona but uzoyiva. Hayi ndiyanqubeka ndibangathi ndiyanqubeka ndiyalimala, my ship wrecks. Iship ke yifaith. Ukholo lwam lutheni ngoku lo uthebethebe namazi uthebethebe wathanda ile bridge ya uvonyo lo nam ke uthebethebe. Kutheni manje kuba ndibana nobani ndangabe sazibona izinto ngendlela ekuyiyo? Kutheni ndaqala ukuba negative ngoku nam? Kutheni ngoku izinto bengade mamelana, into bengade ndizidefenda sendithi azinandaba? Kutheni izinto bengade ndizifuna andisanamdla kakhulu, ezi bengazifuni sesenomdla wazo? Jonga uba ngubani na Hallelujah. Amen. So aba bantu ithi iBhayibhile ke ngoku baphazamisa ubunye nokucoceka kwendibano. Apho kuhlangenwe khona badisrupta yonke into. Bayaphazamisa ubunye nococeko lwe-meetings, lwe-gatherings, lwemihlangano, lwe-Sunday services, loo-Bible study. Apho bekhona kukhona ukuphazamiseka. Jesus. Amen. Yiyo le nto ekhuzwa nguPawulos, because ibandla lokuqala lalihlangana according to Acts chapter 2 verse 42, babehlangana nsuku zonke kwimfundiso zabapostoli nasekuhlephuleni sonke, bakudliwa isidlo senkosi. That's why kuthiwa sisidlo esimnandi, sisidlo sothando. Phaya kulaa fellowship phaya bathandekayo kwakudliwa phaya, kuhlanganye nabahluphekileyo baphume behluthi, nabangenanto baphume behluthi. Kuba sike sahlangana sawuphuma simnandi. Bangabi xa sihlangana apha ku-M2 baphume bemnandi? Bangabi? Noba uphuma uva indikwenziwe, jonga uba ngubani ebe-around wena. Kodwa ngeke manje bendiye enkonzweni ndiveni into manje kutheni manje? 1 Corinthians 11 verse 20 to 22 sibona abantu ukhawulezise manje ba uyakwazi ukukhawuleza. Chapter 11 verse 20 to 22. Xanikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye, asikuko ukuba nidle isidlo senkosi. Kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla. Uqala adle bengekafiki abanye, aze omnye alambe, omnye anqile. Kanene aninazindlu nazo kudlela nokusela? Okanye nidela ibandla likaThixo na? Nibadibanisa nje abangenanto? Ndithini na kuni? Ndinidumise na kule nto? Andinidumisi. Nkosi yami. Mhlawumbe emveni komhlangano andazi ngo sizawukhona. Ke sifundeni ngesidlo senkosi ngoba asiyo lento esikhulu esifundiswa yona. Uba xa uzongizwa kwesiqalo uzihlole uqala uzibheke bakho umuntu omoni lena kube siyolungisana nalo muntu. Into ekhuzwa kwesidlo senkosi zezivese ezigqitywa kufunda zabahanahanisi. Xa ngenzayifundisa uyeka kanjani? Isidlo senkosi celebration, akuyo memorial, celebration.
ayiyo funeral. But xa uye emabandleni kudliwa isidlo senkosi ufike emngcwabeni. Bengitheka nenzayibona ethubeni alethi. Ifuna ke start nje the Lord's Supper ke siyifunde. Yintoni nale ekhuzwa phaya? Yintoni lengaka ekuthiwa nisicala ucalule? Yintoni kuthiwani kahle pha? All right, masibe siqhubeka okwangoku. So aba bantu ke bangena ke ngokwesidlo senkosi. Bayingozi njengoba kudliwa bona kuthi kuyodliwa neveni badle baqeba kuthi kuyodliwa banxilile uthi ke wabuza banxilephi apha ecaweni kanti basekolintana basecaweni kubanxile apha ecaweni kube khona abantu bayafika bananto bemke besalambe benje uthi ubosindini income nange uthi akuzuyenza mina lo. Amen. All right, so dibana masi teacher kakuhle but uPaulos ukhuza lonto babonakala ba ke ngoku abantu labana hanisi hypocrites. Ivalanda ke ngoku uzuyibona mhlawumbe izawuconnecta nawe i-thought process yakho. Ivalanda ukuthiwa ithi bazondla awusekho kana nepower. Aba bantu bayaziqaphela izinto zenu kaloku bangena kuzo bezindlobongela zendlavini ezingakhathalele muntu ngaphandle kweziqu zazo. Yabeyishumayela yazi bebecini badine notes yabeyishumayela babhekene neziqu zobani zabo. Kuthiwa ke ngoku abantu uzobabona kanjani? They are shepherding themselves. Bazolusa bona, bazondla bona. Abanandaba nomuntu lapha ecaweni. Banendaba nabo. Jesus. Kade nomzalwane. Funa ukuthetha into ezininzi. Kodwa ngikade nomzalwane ecaba yena into ingayi. So ukuze bekuhle, everything must revolve around yena. Ithi iBhayibheli kanga ngoba bezenze izinto abananhloni. Jesus. Uyatyhala nje ngoba watyaliwe akananhloni as long kufumene yena. Kanandaba umuntu uthi kukuthini to shepherd yourself, kukuthini ukuzolusa wena, ukuzingxana wena, ukuzinaka wena. It means iveza ukuzinaka kwabo nokungabi nankathalo yokwenene kwabanye. Amen. Sinabo abazali abanjalo abanandaba nabanye abantu. Amen. Into funeka ibe ngaye. Uba ke into engayo kugqityiwe. Uba yena mhlawumbi sedlile gqityiwe. Mandithi uba yena yenzekile into ebeyifuna mayenzeke kuye gqityiwe ke. Ndininika ithuba nje bandithi banivula amehlo la bazalwane niyeke lento ukuthi anifuna ukugweba. Amen. Nizawuphela ngabahananisi. Glory. Mhlawumbe uba yena ushumayele ngoku gqityiwe, uba le mic ibhekisayo injani, uba le mic yathathwa mbani wayisaphi, akangenda yena beshumayela umkwena qha eyakhe into iyenzile because it's all about me. Yena yakhe into ngoku ukuze emhlanganweni ngolwesihlanu akhonze aphumane akhonze enye nenye hey uba nawufika ixesha loba agoduka ayolala akunandaba noba kusebhizi abena agoduka. Ngela kudala ukushumayela ngiphathwe inhloko.
kutsho ukuthi undivumoya kayo ndingumziwa umoya isithuna sivale innovation ngenote enjani to Tenzela bhuti xa ukhonza nami ukhonza amehlo uwavulile kucace uba ngubani lo mshumayeli xa umpenge nje lo mkhuhlane lo uphumayo ngoku apha kuyo bengumshumayeli ngathi uceliwe uba isoshumayela kule xa Amen. Ufana naba ufike kuthethwa ngabo phandle angeke ukuthethwa kuthiwe kwawo hayi ke into azawuyenza nje bakunomcimbi apha ekhaya uyawufika ngalamini sefake isuti sefuna isitulo kodwa ngowalapha kutheni ngadameni ngani nifaseni bahle awuzofeza mayigqiba le nto yenziwa xa igqiba into yenza uzikhuphela ifoni yakho uyayiqhuba unemoto emotweni gone ngamandla ke la ngamandla yabona namandla mandiflathe mayizukiswa amen yathi nje mthe Jesus ngaye mawuba le phone khandi imdle uJesus konje ngonjumani Jesus wala ngoku uyifuna indaba lo ngokunemali yabona phinde igqiba khona yabona ndiyaqala ukutsho kabuhlungu yabona le ndlela phinde ichunukisa khona ithi abananhloni abananhloni kubhizi nje babukele nje abananhloni as long bona be satisfied into yabo kamba ngawa nefoni bangathi noba Jesus xa bengenamandla kuyofika xa iwa yakhe alona ngumshumayela ngayo yonke into abananhloni le nto basendisindisile abananhloni tena uba kuthiwa awuke ndenze nje ngokwasenkonzweni uba kuthiwa ngu-MC yena into ayilindile baculane igqibe bathathe imayiki naxa igqiba ku-MC buyisele imayiki babe becula uhlala phansi ugqibile yena andazi noba necingo amen uthi umnyezinto uzibone nini mkonto andizibonanga nini daza bala beBhayibhelini kanti kubonisa namhlanje wena bazi abanani singathi kuthiwe ubheke ubani ibhuti kuthiwe ngathi uthe masondela kakhulu hayi iBhayibheli iveza nje kabuhle uba yima kanjani le nto iza kunceda nobuphi amen hey madoda amen nobuphi amen that is why yabona umuntu onje most how can you isilungu esikhulu many a times umuntu onje many a times kuthiwa negative kanti sensitive amen uyakwazi ukuhlola bathi abantu behleka ahlina xa behlina ahleka ngoba abantu baqunukela izinto befana baziqunukeli bathanda izinto befana bazithanda Taqala bongathi banomzalo abantu kawo lo mzalo kawo bongenza ukuthi inkunkuma yomzalwane kanti uyakwazi ukubona abasenzisi haleluya amen ngale xesha bengithembi nansikile liyaphela ithi ngeBhayibheli obendisathi endaweni yokukhulisa nokukhokhela abanye abazalwane okanye olunye uluntu bona bagxile kwiminqweno yabo into abayilwelayo yinto edibene nabo
Nabo ke uthi ke umfundi weBhayibheli ba-selfish. Jesus. Nabo ke abahananisi. Okay, thank you. Iva ke iBhayibheli ithi xa ibachaza ke ngoku. Ithi bangamafu angenamanzi. Glory. Wake wasendaweni na apho kwinqabe imvula ubone lihloma nanka lamafayesa xa efika apha phezu kwe-Alfred so achakale omme nomama bebeselukhu bathi siye egadini kusasa manje kanti ngamafu angena manzi. Ulindele into kulomzalwana phumi kwanto kodwa uyathembisa ngathi khona into. Achomna namhlanje ukuthi iBhayibheli bathembisa okuninzi ngokwenkangeleko, bathembisa okuninzi even nangokuthetha kodwa abakhuphi kwanto, abaproduce, abaniki kwanto elixabiso. Amen. Ababesi kwananto evaluable kwaxa ubajongile even nendlela abanxibe ngayo iyathembisa manzi awufumana nto apha kanti ngamafu angenamanzi. Amafu angenamanzi. Hallelujah. Njenga le receiver ephelele. Amafu angenamanzi ayayibulala inhliziyo. Uyawugijima edesert anikayi ke nini namandikayi kodwa ngeDaniela ngalendlela endiye ngayo. Xa ubheka le enhlanga ilanga lithe ubona a lake, ubona umfula oclean kude unxaniwe kanti hayi kulayite ilanga. Gijima xa ufika u-empty njengale ndawo usuka kuyo. Ngeke mangathethi kakhulu kodwa bangamafu, they are good for nothing. Yeah. For nothing. But xa bethetha, hey bazalwane, xa bethetha thina bakhona into engayizuza. Similo sangaphandle ngahle kukhona into engayizuza. Abananto, xa ndithi abananto ndichaza ukuthi they are empty. Andichazi ukuthi they have nothing, ndithi they are empty. Abananto abathembekanga. Hayibo sithi namhlanje yithi intshumayelo namhlanje ubabona kanjani abazenzisi? Babona kanjani? Mandivale ithi yimithi ndizawuthi yasekwindla engenaziqhamo. Ekwindla kulindeleke uba imithi uyafumana xa ufika kuyo. Lord. Nabo ke baneso similo soba ngathi ikhona into efumanekayo. Bathandekayo, mthini vula amehlo even lawe ngqondo. Not akamoya kuphela. Because le nto endithetha ngayo ilapho kunomntu khona. Wasindiswa lo mntu wangasindiswa kodwa pho kunomntu bakhona bahananisi. Amen. And mhlawumbe ungabadefenda abanye ngoba ubathi ayi ngoba uyathanda le nto, ayi ngoba uyamthanda lo mntu wenyamzonde, iya ngoba ungubani. Amen. Imithi engenaziqhamo. Ithetha ukuthini le nto? Ithetha ukuthi abanamandla ngokomoya. Hallelujah. Banamandla
abanamandla ngokomoya abanamandla. Yonke into eqhamuka bayaphephuka. Yonke into eqhamuka bayaphephuka. Xa ubuthi ulindele uba uzawuncedakala phaya, hayi uvele ufike akukho nesinye. Kodwa xa ubusiza kunethemba zawufumana. Niyamkhumbula umuntu akwazi kule ngxaki? Abavelisi into nangexesha bekulindeleke uba bavelise, njengomthi womkhiwane kuYesu. uYesu wakwalamba uYesu ehamba nabafundi bakhe. Xa ethi uYesu nanku umthi womkhiwane futhi uyabonakala uba uready, wasondela. Xa efika uYesu akho kwanto. Kobani kabananisi ka akho kwanto. Sithi ngobani bathandeka? Ngabazenzisi, abantu abaprethendayo. Bathi uzakubetha ngesmile xa uyapha, xa usiza. Uma ungumntana wabo athi mntazi ucimba kodafile, kanti akho kwanto. Uba uyifriend athi hayi mngani useza nawe uthembe xa ufika, akho kwanto. Yo, andani mangathi mina le nto endinixela namhlanje ndiyayazi. Kantithi mandivule nina ngoku nonke lecawa amehlo. Akho kwanto. And ingqondo yakho noSathane bazakugweba bathi super judgmental kangaka, khawumiyeke lo mntu. Ade athi uSathane kuwe inkosi izamnceda lo mntu. Wenzele uSathane ungayinothisi le ngozi obhekene nayo. Amen. Ndithi uSathane wenzele uba ungayinothisi le ngozi obhekene nayo. Lilitye eliyingozi elifihlakeleyo. Ufuna ukuthi ulahlekelwe. Ufuna ukuthi ulahlekelwe. Lukholo lwakho. Ufuna ukuthi ulahlekelwe zizinto eziligugu. Take away thoughts. Nasi noma ugodwe na. Mhlawumbe ivesi le ezabhida mhlawumbe thethe into ezininzi man, thethe ezininzi ezimbalwa but ezi-practical. Aba bantu abananto ibambekayo. Uba bendisazi isilungu benza they have no substance. Akho ngamagobhoza. Empty vessels. Ngamagobhoza. Akho ibambekayo. Kweka umjonga. Wanesidima lo tata uthiwa umkwena. So fika ke ngoku kuye. Gobhoza manje. Ayilogobhoza uba kuthiwe ligobhoza uba awufumananga nto. Jesus. Akana substance. Kodwa ibambekayo kalonke. Ayikho. Yena apha efemelini angangutata omdala for an example e.g. Kodwa kufumaneki kwanto kulo mntu kuthiwa ngutata omdala. But iposition ithi ungafumananga. Position. Apha esisi kuthiwa nanku ke umfundiswa lapha bathi bamteketise kuthiwa yi-angel of the house, but xa usondela no substance. Umananis akana weight. Akanwenza ngithi akana weight. Jesus. Umuntu bekufanele uyamhlonipha ngalento oyibona ngaphandle. When you come closer, empty. Sisenikwa ithuba mama selimakhaya ndinapha ecaweni ngoba uzawuthi njobuwe ndibe njobuwe vele. Twesa ucela ubani ke yindawo yakhe lena
uthetha umoya ukomba noma into endazisungela thetha nabo bantu ngiyabona ndikwati and I'm very angry ngoba sibulewe ngaba bantu noma kuphi noma kusemsebenzini wherever sibulewe loluhlobo and sisinika a false hope. Jesus sibulewe ngaba bantu. Hallelujah. Eva bathetha amazwi afanelekile futhi ngexesha elifanelekile kodwa akho siqhamo salo mazwi. Hallelujah. Bayazi noma bathethe kanjani xa kuthini. Jesus. Bayazi le nto kuthiwa i-rehearsal bayakwazi upractice bepractice uba kufuneke kunqonyiwe bayakwazi ukunqonga uba kufuneke mandithi loo nto efune bithethiwe ngelo xesha bathetha ngqo le nto bekufana uba ithethiwe kodwa ayinasiqhamo kubo. Nikhona? Amen. Ayinasiqhamo kubo, ayinasiqhamo kubo kodwa bayithethile. Kaloku umuntu mayithethe into ulindele ukuyibona kuye. Glory. Makayiveze le nto ayithethayo. Amen. Inguquko yabo isemlonyeni and xa ungena ngqondo andikudeleli but xa ungena ngqondo ungathi ulile xa beguquka kodwa isemlonyeni ayikho ezenzweni. Uthi mina ndiva ke abo ndazile uba uzundiva. Hallelujah. Amen. Akunceda undive ndithini. Awedibana nomuntu akumhlitha besetha msori futhi athi ndiyayazi indlela endikulimaze ngayo ndenze kanje nakanje nakanje ndiyayiqonda bengafanelanga uba ndenze kanje nakanje but sethethe kanjalo awuyiboni le nto ayithethayo kuye. Awuyiboni kodwa uthethe amazwi nawe ubuwalindele uba xa kunokuthethwa kanje namxolela ndingamhaga ngoku ndimpe istik sweet ngoku afika wathethe kodwa akana substance. Yeah. Thetha wona ngamazwi uwalindele kodwa akana ntona akananto ebambekayo. Glory. Hallelujah. Amen. Ndiyayeka ngoku ndiyayeka ngoku uyazi yephi into abayenzayo silapha enguqukweni aboni bona awundivi ndiyazi uba awundivi yeke loba kuthi ndiyandiva aboni bona but every time bonile kunento ebenze bona hayi bona ikhona le nto ebenze bona not bona in and end of themselves aboni but nguSathane ngu-anti tatomdala that is imani kulo mfazi odinikele aboni bona. Eva kuthiwa ingabi kuthiwa ngazendibhudela lapha wona thixo inyoka. Xa wadibana nomuntu athi ekonile angathi uba nguye okonile athi ndenziwe into ethile umananisi lo noma umfundisi benza mbethela izandla. Glory. Isekhona le nto kuthiwa yi-thumbs up. Thumbs up. Bagoduka nezinto run away emntwini othile ukuxovile athi bendingeke ndikuxove. Usisesabhekana nalo mfo
uba ungengibhekanga kakubi lilonke wonke umuntu bona xa exolisa akunike esinye isizathu ngaphandle kwakhe. Glory. Khohlwa, Amen. khohlwa, ndithi khohlwa, libala. Amen. Wow! Wake wona omnye kwafika omnye wathi omnye komnye, angeke bathandekayo, wathi omnye komnye, mntu omkhulu, kwakhe kwanomuntu wayefuyile enenqwaba yegusha, wavele wathi mhla efuna inyama wayodla iigusha zakwamakhelwane, kodwa kwamakhelwane inye igusha washiyezi. Wathi lona makathiweni lo muntu, wathi lo xelelwayo lo muntu ufanele ukufa, wathi lo nguwele lo. Ubagada nokugweba izinto ezimaziswa kuwe othi kuthethwa ngawe. Amen. Kubuzwe kuwe ngawe. Hallelujah. Uthetha ithi uNathan nguwe lowo bani? David. Wathi uDavid, wow, akunene ndonile kuthina. Zange bethi hayi lasisi naye wayeseshaweni. Zange asolela sisi. Wathi ndonile. Donile kuthina. Amen. Anyone not shift ayiplane or shift excuse umananis. Nithi benichilo. Mhlawumbe ungangakhuli njengami yabo. Kodwa bamba lento. Yonke into abayithethayo iphelele ezindlebeni. What do I mean by that? Yonke into abayithetha ayehli izoboyisa lapha. Jesus. Phele lapha. Uyayiva yonke lenyana ayithethayo but inyanya yakhoboza. I feel ukhoboza. Anytime uthetha nomuntu kulomeko ebalulekile but yonke into ayithetha ayidluli ize ngaphakathi iphele lapha, yazi bangumhanahani silo. Thona kuwe. Hallelujah. Kanti ngoba unokukhumbula ude ulibale noma ebetheni. Amen. Uliba kube ngathi uyabhanga xa uthi ngilibele uba ubani bezoyenzana libele because iphelele enivakala i-right kodwa iphelela futhi phi vala mongezi. Akukho nto bayithethayo nabayenzayo eyanelisa inhliziyo noba sowurhala ukuba uyikhuphe inhliziyo yakho, sowurhala ukuyiphupha, hayi akho kwanto esondelayo kuba kaloku yonke into abayenzayo ayisuki ngaphakathi kubo. Glory. Dumiso 42 verse 7 kuthiwa the deep calls unto deep. Inzonzobila ibiza enye inzonzobila. Ndiyazi le verse niyafuna ishunyayelwa ndithi kodwa masishumayele kanje. Ithi incwadi kaLuka chapter 1 verse 41 wathi bangene uMaria ebulisa kuElizabeth kuthiwa kwaqhuma umntwana esiswini ngenxa yokubulisa ngoba inkulu ibizenye awumuntu ethetha inyani zenhliziyweni uvangaphakathi bayithetha inyani. Bayithetha inyani. Bayithetha inyani lo muntu madoda futhi wathetha lento kuyiyo abanye futhi abayithetha inyani bazali baku-ekthele kuba yinkongo abakwazi ukuthetha mhlawumbe ubasoyika ngelo xesha kabini but i-actions zakhe zimgqibe lo muntu uyazazi undimoshile because le nto ayenzayo iyatsho kuwe enhliziyweni not ezindlebeni. Kuthiwa wathi ubake athi molweni weva kodwa kwasuka into ebakhonektayo ngaphakathi waxhuma umntwana. Ithi iBhayibheli Elizabeth wagcwaliswa ngumoya wengcwele ngoba umoya wengcwele xa sowusindisiwe uyayingqina inyani. Glory. Ngoba ngumoya wenyaniso. Ndizothi ma-NCC ndizothi bantwana bakaKristu wake up. Amen. Simengenya wake up.
And ndiyacela le message ungayivayele ecaweni, uyasebenza unjalo nje, ungayivayele ecaweni, uyafunda unjalo, unabantu kwindawo okuzo. Wake up. Let's thank God. Siyabonga msindisi. Siyabonga kasha tarakasa. Siyabonga.